Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula siza neendaba ezithi ke iKaizer Chiefs ke xa bekuchwecuka bhekwa phaa ngaphakathi eNaturena babuye besitho neendaba iKaizer Chiefs ziphatha amandla zithi ke zithethile phaa ne-technical team yeqela leKaizer Chiefs ke into yobana ke ngaba na idinga ntoni na apha kule transfer window kaJanuwari. Zabuya ingxelo sithi ke okwangoku bathe bona barayithi kwiskwad abanaso, abadingi kwengeza ndawo, bade babala bathi umzekelo kubuye nezinye ii-players kwi-injury ngoku zikhona ziphelele zonke ii-players, bathi ngaba badlala ngee-players ezintsha, ababoni isidingo sokubana ngoku basayine bona ezi banazo ii-players ke zirayithi kakhulu. Kuthiwa ke yimpendulo ethe yatholakala phaa kwiziphathamandla zeqela leKaizer Chiefs baphulaphula igxebe xa bekuthiwe ke zibuzwa, zathi zona xa ziphendula ke zithethile ke ne-technical staff yeqela leKaizer Chiefs okanye ke i-technical team yeqela leKaizer Chiefs okubana ke ingabe ishota ndawoni na. Bathi bona noko baphelele, bathi benza umzekelo, bathi bona umzekelo ukhona phaa uNkanye Soshinga, ukhona phaa uBradley Cross, ukhona phaa uPaseka Mako, ukhona phaa uMiguel, ukhona phaa uGiven Msimang, ukhona phaa uRashid Dotli, ukhona phaa uEden McCarthy, bathi ukhona phaa uRiff Rossler, ukhona phaa uSolomons, abekhona phaa uThabiso Monyane. Bathi ke ngoxa iposition ke injalo, ingaba na iKaizer Chiefs ifuna ntoni na? Kuthiwa ke intetho ethethwe phaa ke ngabaqeqeshi ke beqela leKaizer Chiefs xa bebonke phaa kulaa bhentshi besithi noko bona barayithi ezi players, abakhali ndawo kwezi banazo okanye kwesi squad banaso, abakhali into bona basazawuqhubeleka basebenzise sona kude kuyoququnjelwa le season. Yintetha ke leyo ke baphulaphula kuthiwa iphume phaa ke kubaqeqeshi ke beqela ke leKaizer Chiefs xa bebuzwa zizikhulu zabo into yokubana bashota kweliphi icala. Asazi ubunyani baloo nto, noba ke izikhulu zeKaizer Chiefs ke kuthiwa zithetha inyaniso emsulwa xa zithi ke zibuze abaqeqeshi lokubana bashota ndawoni na. Bathi bona kule transfer window noko abakhali, iskwad abanaso siluqelimba, abashota indawo. And ke ngobathi noba bangathatha umdlalo omtsha ingaba ngokuba msokolisa, ngoba iKaizer Chiefs players nazo zirayithi futhi ke ababoni ingxaki. Iskwad sabo sirayithi bawuqhubeleka naso bagqibele esizini, bazibalele ke positions, bathi position phaa ine-players ezimbini ezintathu, into ethetha ukuthi ke akho nto idingakalayo phaa kwiKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphula ke nani ke ningake ningene nitsho nento yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.